Misik nok nukhung kwpal birman wngma bai simalwngni chukirogo se ma thusio Sunil Debbarma, Kuthindi Debbarmani sajla Ramcharan Debbarma. Tei nok nukhungbo kiching misik maibo machaya kaham khe hinwi saka Ramcharan Debbarma. Lekha pori manbo pori manliya nukhung chukya bagwi Ramcharan Debbarma. Nukhungni bagwi rang puisarok se ajina bagwi samung tangwi ma tongsio hinbo sai khwnarikha. Watwi nokbar aliya kosom phaibo kiriwi se tongna nango hinwi saka Ramcharan Debbarma. Bongni o birmanni kokrokno khwnaibo kebo neta, MLA, MDC eba khebo montri rok borokni nukhungo thangwi naiya hinwi sai khwnarikha ogo mai kwrwi khe Ramcharan Debbarma. Yakhabo kami wngkha Ompi RD Block, Twidu Deba Panchayat, Twichakma Sukuram kami, District Gumoti Tripura, Sub Division Omorpur. Nango tabuk lukurokni chubachu, amtwi hinwi sai khwnarikha Ramcharan Debbarma. Bwsa khorok usu tao. Takhuk bukhuk lukurokno ang kwcharo tini Ompi 41 kendro o tini ang o para o ei obostha nugo, daily ang rubber raphai ako bono nugo, boni je ei obostha. Hoito borok document kwrwi wng mano, agwi mano, proti bosor CPM amolo jotto hoite aswk borok kuno manjajaya. Tabuk athuk kwrwi nukjai tongo sal kwthang kwthang o. Nini Khowai hindi, joto jaga hindi, salo Tripura rajyo horo se athuk kwrwi nugo. Tini Ompi 41 kendro o salo se athuk kwrwi nukjago ei obostha. Ang maya nangwi bono sao, jate lukurokno ang kwcharna muchungo jotono kha nangwi oko naiphaidi akori hai tako. Hwnkhe tabo je obostha boni abo dini ani dini khai boni khat porjonto boni simalwng khitarjak se khat twi phai borok thu, hakoro borok thu. Hoito bo tang phan tangwi maya hai ajwi maya kebo ekta yaphang yarwng rakna nang. Ragwi maya hwnkhe tam khainai ba boni ragwi maya hwnkhe borok o boi srado o, srado o je oko khadri ma rokno borok thui tongjago, kwcham kuchum rokno thui tongjago, obo se tamo nai. Kabo ang lukurok koina muchungo, chini ekta MDC, MLA rok bo ang koina muchungo, joto lukurok hoite borok hoite borokno kisa naiphaidi, sahajyo khainani obo ang lukurokno koi ta hai se. Aswk. Hai khe tini je omo hai nukhung hamya wngwi tongmani jora rogo kebo phano phai rok lama nai. Para to phai nai phaio, tamno chukjaknai parani borok to chugwi maya. Kaham khe khaidi haiba joto to waisa bai chugwi maya. Hwnkhe ba dini ani dini khaiba waisa bai chugwi maya. Hai tako. Bisi kai bwswk rok wngkha nang borokno? Borokno ang o ang rubber rabani 15 bosor hoite ang borokno hai obostha khe nukha. Age to hai tin kwplang ya kho, tabuk tei kwplang wi thangkha. Khe maya nang nukha ang ani rubber se thomo. Hai khe dini 100 200 taka mano, 400 500 mano, hai khe bo choli tongjak ta kaisa. Omo hai rokno tei montri rokno tamo kok sakha? Ang borokno koina muchungo, je sorkar tongma ba, borok to document kwrwi phano kha nangwi tam bebsa khai manai. Obono ang lukurokno bo koio naiphaidi, ta MLA, MDC rok bo ang koio naiphaidi, omo hai ang kwchar ta kok kwchar hai se borokni bagwi nokni bagwi. Hai khe tabuk jora omo hai khe nukhungo o ba borokni nukhungo borok khorok bwswk rok tong? Bwswk tong khna noni? Tinjon. Tinjon. No koi jon asai? Tinjon. Tinjon na. Buma bupha khe tin, soi jon ta. Ei poribar soi jon borok choli tongo ta hai se. Haikhe omo hai jorao phano tini kamini neta rok phainai nai phaikha. Kamini neta rok bahai khe phainai, tabsa jora saimanya ta, phai pha phai phaiya saimanya chwng saimanya ko. Phainai bikhe to obosoi ekta bebostha wngkha mo. Khe phaiyani bagwi tei obostha hal chwng saimaya tai se. Lekha pora rok pori rwdi o nukhung borok. Bwswk jora no pore? Five. Five, class five jora porijak bo. Tabuk pori rwdi. Pori maliya na? Bo pori maliya, ei nukhung obostha o sai bo pha rang chalomaya, boi pai miya khe ba poraiya karwi mai kha khe boni rubber bagano 100 bwswk khe rubber sikiri thumjajao, hai khe cholijajao ta, mo pha mo kito phalo, muya phalo, hai khe cholijai poribar. Hai khe o kamini bumung rok tamo? Obo wngkha khe Twichangma. Twichangma, Dolaikha Twichangma kwlai kha. Dol Twichangma. Bisi khe? Bisi khe obo ta Sukuram Para. Borok bisi rok ponchayat rok bo jaga sai. Obo khe Twidu Depa na kwlai kha ta. Bisi. Bisi. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Ombini, ani bumung Singbar Koloi. Ang oro rang raphai borokno maya nang, maya khe ekta takhuk media o ang kha phorwi ringwi khariwi ma khe tini kok ma saka hai se.